Salam alaykoum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bonjour à toutes, bonjour à tous. J'espère que vous allez bien. Alors, je vais faire la vidéo en arabe et en français. Première partie en arabe et deuxième partie en français. Radin delikom du coup la vidéo en arabe, la première partie ou deuxième partie en langue française. Dans la même vidéo, radin nhedar en arabe ou en français باش ما نطولش على الناس بالفيديوهات بزاف. هذا اولا جاو الناس بزاف وسوريين على العمل بالنسبه للناس اللي هنا في فرنسا ما عندهمش جنسية فرنسية، واش يقدروا يخدموا، فين يقدروا يخدموا، واش خصهم يزوجوا ديبلومات أو لا، وكيفاش هاد الشيء خدام، واش يقدروا يخدموا مع الدولة أو ما يقدروش يخدموا مع الدولة. أنا دابا جيت اليوم باش نوضح لكم هاد السؤال هذا اللي تطرح لي في انستغرام، حيت سي فولي درت واحد لا ستوري وقلت للناس علاش بغيت نهضر لكم، وهاد السؤال طرح لي أوموان خمسة المرات على الناس اللي باغيين يخدموا هنا في فرنسا، ويلاه جاوا باغيين يجيو وقالوا لنا عندنا فين نقدروا نخدموا. اولا خاصكم تعرفوا بلا فرنسا كاين لو دومين بريفي ولو دومين بوبليك. بحال فرنسا كاين الناس اللي خدامين مع بوبليك يعني مع الدوله، واللي خدامين بريفي يعني مع الشركات بحال في اي بلد. هنا تقدر تخدم بالديبلوم او ما تقدر تخدم بلا ديبلوم، يعني انت وشنو عندك من ديبلوم. الا عندك واحد لا فورماسيون جيتي انت واحد لا فورماسيون وديك لا فورماسيون فريمون فالوريزون تقدر تخدم بها، ما كاين حتى شي مشكل. تقدر ايضا تخدم الناس اللي ما عندهمش ديبلوم، يقدروا يتقيدوا في بولومبلوا وغادي يلقى لهم واحد العمل، يقدروا يقيدوا في لانتيريم، كيديروا دي ميسيون دانتيريم. هذيك الساعه كيعيطوا لك، تقدر تخدم نهار، تقدر تخدم اسبوع، تقدر تخدم شهر، شهور. هو خصكم تعرفوا بلي لانتيريم كيخلص اكثر من فاش كتكون عندك واحد الكونترا، يعني كونترا سي دي دي ولا كونترا سي دي. هادو معلومه مهمه خاصكم تعرفوها. خاصكم تعرفوا عاوتاني بلا لانتيريم، الناس اللي يخدموا بلانتيريم عندهم واحد لو كونطرا اللي هو يقدر يكون غير بنهار، كونتريرمون ان سي دي اللي كتكون سيني كونطرا، يعني كونطرا ا دوري ان ديتيرميني، يعني ما عندوش واحد الحد. تبقى خدام تخدم خدام ما عندكش واحد الحد ديال الخدمه ديالك. دونك في لانتيريم تقدر تخدم مع الدوله او مع البريفي يعني مع الشركات. سا ديبون لي ميسيون اللي كيكونوا عندهم، كيصيفطوا لهم الشركات انا خصني واحد هنا يخدم في البيرو، انا خصني واحد يشد هنا تقول خاصني بناي، خصني هذا، حتى تيعيطوا لك وتيسني معك واحد الكونطرا وتمشي تخدم، وفي الاخر الشهر كيخلصوك بحال اي موظف. هادو بالنسبه للناس اللي كيخدموا مع الشركات. كاين الناس اللي كيخدموا مع الدوله، يعني باغيين يخدموا مع الدوله وهو ما عندهمش جنسيه فرنسيه. حنا عارفين بلي فونكسيونير يعني الموظفين بحال في اي بلد، باش تكون موظف ديال الدوله خاص يكون عندك الجنسيه ديال البلد اللي انت باغي تخدم فيه، هذا قانون. فرنسا تبدلت مع الوقت يعني تطورات، وحنا عرفنا بلي الوقت غادي كتبدل ولي جون يسادابت، يعني كان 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 كنخدموا وكنزيدوا مع الوقت كما هي غادا، سي كون نابيل لادابتاسيون اي لادابتابيليتي. فرنسا اللي بغى يخدم مع الدوله يقدر يخدم مع الدوله، هو ما غاديش يكون موظف، يعني ما غاديش يكون فونكسيونير. فونكسيونير هو موظف، غادي يقدر يكون كونتراكتويل او فاكاتير. شنو الفرق ما بين فاكاتير وشنو الفرق ما بين كونتراكتويل؟ فاش كتكون انت فاكاتير سيدي، يعني فاكاتير كيخلصوك غير في السوايع اللي كتخدم فيهم، يعني شي ميري يعني هي بلديه محتاجه لان انيماتور باغ اكزومبل، ماشي ضروري يكون عندك واحد ديبلوم، محتاجه لواحد الانيماتور كيعيطوا على كتبوستيلي انت تصيفط السي في، كيشتو السي في ديالك كيعيطوا لك الو فلان انا محتاجه واحد الانيماتور واش تجي تخدم. انت تجي تخدم كيقول لك داكور، كتسني مع واحد الكونترا، داك الكونترا يقدر تكون فيه شهر، تقدر تكون فيه سيمانه، يقدر تكون فيه يومين، ثلاث ايام، بو امبورت سا ديبون الوقت اللي هو محتاجك فيه. كيقول لك داكور اسيدي انا تسني معايا هذا، ولكن غتخلص غير في الوقت اللي انت تخدم فيه، يعني خدمتي 7 سوايع كتخلص 7 سوايع، خدمتي 10 سوايع كتخلص 10 سوايع، خدمتي 20 ساعه في يومين 30 ايام كتخلص في ديك 20 ساعه، يعني ما تيخلصوكش اكثر من الخدمه اللي غادي تخدم نتايا. هذا لو ستاتو فاكاتير. كاين هذاك لو ستاتو اللي كنسميوه ستاتو كونتراكتويل. شنو هو ستاتو كونتراكتويل؟ كونتراكتويل بحال السي دي، هو ما غاديش تكون محسوب كفونكسيونير، يعني ما تكونش محسوب كموظف. شنو كيديروا لك؟ كيديروا ان كونطرا، يعني كيتفقوا معك واحد السالير ديالك اللي هو تخدم فيه، وكل شهر كيبقاو يدفعوك السالير واخا ما تخدمش. عندك انت ان كونطرا، تو ان كونتراكتويل، انت عندك كونطرا، يعني عندك عقد عمل مع مع البلد ديالك او اي اداره اللي كيسميوه التعاقد. لو كونتراكتويل هو الانسان اللي متعاقد مع شي بلديه او شي اداره اللي نورمالمون هي كتخدم على فونكسيونير. هادشي جديد، هادشي يلاه جداد، راه ماشي هادشي قديم لا كونتراكتيوزيسيون ايتو، راه غير هاد 10 سنين الاخرى ولا 20 عام الاخرى باش هادشي بدا غادي وكيطور اكثر واكثر.
l'État ما بقاتش كتخدم الناس فونكسيونير بزاف، ولات بزاف كتجيب هذيك سكون ابل لا كونتراكتواليزاسيون، يعني التعاقد. فوالا هذه جاوبتكم على السؤال واش نقدروا نخدموا مع الدوله ولا ضروري نخدموا مع البريفي فاش ما كتكونش عندنا جنسيه فرنسيه. غادي نبدا الفيديو فرنساوي الناس اللي مساكن ما تيفهموش اللغه العربيه. Chers toutes, chers tous, je reprends la vidéo comme promis en français puisque je venais répondre à la question de savoir est-ce qu'une personne en situation régulière sur le territoire français mais qui n'a pas de naturalisation, qui n'est pas naturalisée, qui n'a pas la nationalité française peut travailler en France pour l'État ou elle doit forcément travailler pour un organisme privé, c'est-à-dire entreprise ou autre. Il faut savoir qu'en France, il faut savoir qu'en France, il y a deux domaines, domaine privé et domaine public. Il y a le privé et le public. Le public, c'est les fonctionnaires, en principe, et les privés, bah, c'est les personnes CDIsées, c'est-à-dire ceux qui ont un CDI. Ça, c'est le domaine privé. Maintenant, est-ce qu'une personne qui a un titre de séjour peut travailler dans le privé comme dans le public? Avant de répondre à cette question-là, je voudrais dire aux personnes qui veulent venir et qui sont déjà là, qui ne connaissent pas ce genre de choses, qui viennent uniquement d'avoir leur titre de séjour, que vous pouvez travailler dans une entreprise, vous pouvez vous inscrire en intérim, qui peuvent vous appeler pour des missions de très très courte durée, c'est-à-dire que ça peut être une mission de 1 jour, 2 jours, 3 jours, 1 heure, 4 heures, 5 heures, 1 mois, 2 mois, vous signez un contrat et sachez également que l'intérim paye beaucoup plus que lorsque vous avez un contrat avec une entreprise. Puisque là, vous avez les congés payés, vous avez les fins de mission, etc., etc. Bon, peu importe, ça, c'est qu'une balle balancée dans le débat, mais sachez que l'intérim paye un peu plus. Maintenant, je reviens à ma question initiale, qui est celle de savoir si, effectivement, une personne avec un titre de séjour qui n'est pas, qui n'a pas la nationalité du pays peut travailler dans le privé comme dans le public. Alors, pour le privé, effectivement, vous pouvez travailler avec une qualification ou sans qualification professionnelle, c'est-à-dire avec un diplôme ou non. Ça, c'est selon votre qualification et surtout la qualification que vous avez acquise lorsque vous étiez dans votre pays d'origine ou si vous êtes même ici étranger, grandi ici et vous avez fait un diplôme, vous pouvez travailler avec dans le domaine privé si vous le souhaitez. Il n'y a pas de problème, il n'y a pas une condition de nationalité. Maintenant, je reviens. Est-ce qu'une personne avec un titre de séjour peut travailler dans une entité publique, c'est-à-dire mairie, préfecture, État, ministère, etc., etc. L'Élysée, par exemple, ou peu importe. Et bien, ma réponse est oui, puisque, comme vous le savez, il y a ce qu'on appelle la contractualisation. Il faut savoir déjà deux choses. Il y a la contractualisation d'une part et la contractualisation d'une part, et on a la vacation d'autre part. Quelle est la différence entre ces deux choses-là? La vacation, c'est que vous êtes payé uniquement pour les heures que vous allez travailler. On a besoin de vous en mairie, par exemple. On va vous recruter pour un CDD de X temps. Mais si vous ne travaillez pas, vous n'êtes pas payé. C'est-à-dire qu'on peut vous faire on peut signer un CDD, par exemple, de une semaine, par exemple. D'accord? Et on voit que le mercredi, au milieu de la semaine, on n'a pas besoin de monde. On n'a pas besoin de vous. On peut vous demander de rester chez vous et ce jour-là ne sera pas payé. Vous allez uniquement être payé sur la période que vous avez travaillé. Maintenant, on va parler de la contractualisation. À la différence de la vacation, la contractualisation, vous signez un contrat avec la mairie ou avec l'administration avec un salaire. Donc tous les mois que vous travaillez ou vous ne travaillez pas, vous avez un salaire qui est versé automatiquement sur votre compte bancaire. Ça, c'est la différence entre la vacation et la contractualisation. La contractualisation, si vous voulez, c'est un peu le CDI du droit public. C'est un peu la CDIisation du droit public. Vous avez vu, hein, c'est tout récent. Hein, ça date des 20-30 dernières années. Ces évolutions de l'emploi ou du CDI dans le domaine public. Voilà. J'espère en tout cas que c'est clair, que vous avez compris. N'hésitez pas à revenir vraiment si ce n'est pas compris tout simplement. Et n'oubliez pas de vous abonner à la famille si ce n'est pas déjà fait. Prenez soin de vous et à bientôt pour une nouvelle vidéo.